Jadi aku tuh mau review BBQ di Agus Suga. Itu super comfy, terus udah lengkap banget, ada sushinya, tempatnya juga besar, terus ininya juga ya bagus-bagus banget. Nah ini foto aku selipin, ada bakpao yang dessertnya juga banyak banget. Nah ini foto tempatnya. Ini aku ngambil makanan beratnya juga, contoh sushian lagi, terus ada kue-kue kayak gini juga. Pokoknya appetizernya lengkap banget guys. Nah terus ini tuh bagus banget, dia tuh tatanan makanan juga oke banget ya guys. Terus ini tuh lengkap banget, pokoknya daging-dagingan semuanya lengkap, ada yang udah dimarinasi. Ini video kita pas makan. Nah ini anak aku. Kita udah ngambil lengkap banget ya, sama sabu-sabunya juga banyak ya, suki-sukinya tuh, kuahnya juga bebas milih. Ini tuh pokoknya sepuasnya, di waktu 90 menit. Nah habis itu ini udah pada kekenyangan guys. Buat harga juga ada promo sosial medianya juga ya, buat kalian yang mau review. Ini tempatnya super nyaman, comfy, dan benar-benar super lengkap banget. Ada sayur-sayurannya juga. Ini ada segala kimchinya, ada saus-sausannya, persautan lengkap ya guys. Di suki-suki sama baksonya. Nah ini video nggak jelas. Nah ini dia lagi ngambil sendiri anakku. Ya ini ada makanan yang udah ininya juga matang, kayak cumi ayam atau daging oseng. Ini super lengkap banget ya guys, kayak gini. Tampilannya lucu banget kan. Nah ini tuh ada puding juga, ada bakpao, ada salad, ada es buah, ada es.